Non, ma chérie, à part mon petit secret, je t'ai tout dit. Absolument tout. Et toi, tu m'as tout dit sur ton passé? Je n'ai pas de passé. Oh, n'exagérons pas, tu as eu un amant, tu me l'as avoué. Tu as été la maîtresse d'un camarade de magasin parce que tu t'ennuyais, parce que tu avais 18 ans. C'est pas un crime, évidemment. Tu ne me connaissais pas, je ne te le reproche pas. Tu m'en parles bien souvent. Mais je t'en parle souvent parce que j'ai l'impression que tu me caches d'autres choses. Tu es si étrange par moments. Tu me parles avec des mots que tu ne devrais pas connaître. J'ai beaucoup lu. Je sais, mais c'est égal. Tu me surprends bien souvent. Moi? Tu comprends? J'ai une idée de toi, une idée très nette et précise. Et tout d'un coup, tu dis un mot ou tu fais un geste qui ne colle plus du tout avec cette idée. Alors je corrige mon idée de toi, je la transforme, je la complète. Et dès que ce travail est fini, tu dis un autre mot ou tu fais un autre geste et tout est à recommencer. Parfois ton goût est surprenant chez une vendeuse de magasin. Pourquoi? J'ai toujours vécu dans le luxe. Le luxe que je vendais, bien entendu, et qui ne m'appartenait pas, mais tout ce que j'avais sous les yeux et autour de moi, c'était le chic de Paris. Les femmes s'adaptent vite. Est-ce que tu ne m'as pas tout entière? Pourquoi veux-tu te faire une image de moi puisque tu m'as? Et aussi longtemps que tu voudras. Ah, l'amour, c'est un grand désir de connaître. Il me semble que tu m'as caché des choses, beaucoup de choses. Tu ne m'as pas tout dit. Je te dis de moi tout ce que j'en sais. Alors je te connais? Oui, tu me connais. Je dors contre toi. Florence, sur un grand amour, on peut bâtir un grand bonheur, mais quand on bâtit, il faut creuser jusqu'au rocher. J'avais un ami autrefois, c'était un maçon. Pas loin d'ici, tiens, à La Treille, tout près d'Aubagne. J'avais 12 ans, et un jour à la campagne, je le regardais travailler. Il faisait une terrasse devant une haute villa. Il fallait d'abord niveler le sol, et pour combler les trous, le manœuvre apportait des décombres qui venaient d'une maison démolie. Mais ces décombres, avant de les enfouir dans le sol, il les regardait l'un après l'autre. Il les triait, comme la bonne de l'hôtel l'autre jour quand elle triait des lentilles. Il y avait des morceaux de briques, de pierres, de petits blocs de ciment, et il y avait de petites mottes de plâtre. Le plâtre, il le jetait, il ne s'en servait pas. Et il me dit, le plâtre, c'est pas bon parce que ça prend l'humide avec une force terrible. Tu vois, hein, tu fais une belle terrasse, avec le ciment le plus rapide et le plus dur. Si dans le remplissage du dessous, tu as laissé passer un morceau de plâtre, même qu'il soit pas plus gros qu'une amande, ce petit bastard va travailler et il va te manger toute la santé du ciment. Oh, il faudra des jours et des mois, et peut-être même des fois des années, mais ce plâtre est là, sous le ciment dur. Il prend l'humide qui est autour, et il s'en imbibe, et il se gonfle. Et un matin, sur la belle terrasse, tu verras une grandeur écrase qui sera pleine d'herbe au printemps. Voilà ce que c'est que le plâtre. Ça semble mou, mais c'est méchant. Florence, ça n'est pas plus méchant que les mensonges d'amour. Je t'aime, tu m'aimes. Un grand amour, ça se bâtit sur un terrain solide, comme une terrasse. Mais au départ, il faut bien trier les décombres, il faut jeter tous les morceaux de plâtre, c'est-à-dire les mensonges. Si dans un grand amour, il reste un mensonge, une seule chose inavouée, eh bien, ce plâtre va travailler méchamment. Longuement, sournoisement, il va se gonfler. Et la terrasse d'où l'on voyait le ciel et les arbres, d'où l'on voyait la mer et les petites voiles, la belle terrasse se fend et s'effondre, et le grand amour, comme toute chose, nourrira de l'herbe et des ronces, parce qu'il sera mort. Tu me comprends? Je te comprends. Je t'aime et rien d'autre ne compte. Tu es ma vie, mon bonheur, mon être. Pourquoi nous pencher sur le passé? Tu parles, et tu parles toujours d'hier et tu me racontes des fables. Et je n'entends pas ce que tu me dis. Je ne vois que ta bouche qui bouge. Et je sais que pendant que tu parles, tu me voles des baisers. Je t'aime.